Thank God for your life. You understand? If you have glass, you already know how you go. Thank God for my life. You understand? Okay, tell me you want to go where you. What was that now? Yeah, so when I share this video, you get why? Yeah, you understand? Before now, call the turn down to another thing. Yeah, just address this new issue. We be see. Now they tag me to, they tag me to, they tag me to the video. You understand? As e dey hot, e dey ball. You understand? Go chop am. This year go make a year. This year, February 3rd. Na Becky come my house. Okay, oh. And she leave. The same February 9. February 3rd stroke February 9. You understand? Now she come on. She come February 3rd and she leave February 9. So next month now, at least 2 weeks time now, it go be a year where I don't use my eyes see Becky. Okay. You understand? And by the grace of God, when she was coming to my house, she feel something for hand. You understand? She feel something for hand. When she carry come my house, say na prevention of a unwanted pregnancy. Please share this video. You understand? And this one the last time I will talk about this issue because I don't feel talking for live video. When I will saga her, I don't. Because I no want to wanted pregnancy. I no want when I go come my house for the first time, go say I come dey tell you say I get belle. Go come be like say I dey mad, like you get belle. Now make me dey do am. Because here the story that touches the heart, me go along. Ekona wala bungu ugwali wari hospital ya tota iwa. Ike gbe 2 days yan ri eyin. France aje na ime be. I get lucky me. But the other level the hospital man mo no sa ba wono do bless you. Ya pa no. O si e. Ni na wa ko ri pre wa ri prevention ye gbo gbo. Ku ma we ne ga nyo ne love ne ga Tokyo ne. Ye ti the way okay. Doga ye be be ni wa ita e we brave. We ri omo re. We ri kolokun re. Gbugba we me omo kolokun re. Do okay. Doga ye ga ye. Do tota be be be. Ye ni wa ya ri eyin wa wa ta san yo oja mu. Mi e wo no me. Me yo mo ku pe pe yo mo ku me. Ya baba we se. Tamake. No. Sincerely, sincerely. You understand? No lie for inside. Even though you treat my small start, my Victor Romania. As you don't get better, I don't dash am. If you go me, you don't have to do some. I dash am. I no dey talk. I no dey vex for now for that one again. You understand? But that is boyfriend. If you carry am come out, me personally, I go call Sagaramu. If you don't know, make you know. That one, me, I come beat am. You cannot come last last. And I, when I come do the saga, I go still tell you the reason why. Because now you first start. Don't play. You understand me now? But inside there, so as I tell you, talk and go just now concerning how she take on the pregnancy, whether the time they put so say, I'm my enemy because I'm me. I'm my enemy. Can never be me. God will never allow it. You understand? And that person, belle no be my belle. Before you birthday, we go just do everything. If you enter, you enter. If you no enter, na over, na over. You understand now? So when Becky dey come my house, Becky present herself for coming to my house. You dey feel me? We may go see we normally. Because e don be person property now. We do the thing that time. Not be now again. So then when she was trying to come back for the second time, which is the second regime, I come say no. She wanted to go remove that thing for body. I say no, we go tell her make go remove wetin e put for body. Now they feel me so. So now watch those saga that time now. We said everything for that saga. As she wan go take remove something for body, she come me say she wan go remove wetin the prevention medicine wey put for hand. Then I say I no want. You understand? Because between me, I know say man, no road no dey there between me and she. I no want. You understand? So probably remove am o. E no come remove am o. E no concern Frank. All I know say when she come my house, she no carry belle come my house. You feel me? She no carry belle come my house. When I lash her, she put something for body. I no give her belle. Belle wey she get now, I don't know my boyfriend or your husband. I give her. I don't understand. I not my business. So if she get belle, a big congratulations to her. But I am not what responsible, because when she come my house, she was not pregnant. She didn't bring pregnancy to my house. What she brought to my house was a daughter. You understand? Ake, nu gbe wa gbon nu sun gun. Una ri tota no de wa oda fun we. Wa na ri baro. Wa na calculate ko we eri ohan go toni. Eri ohan go duku. Eri yo bo de kun yi. Eri yo bo de weji. Ogbona ti ahan. E yo bo de kun yi we kun wike. We kan we kan we. Ogwe kwe ya ma se fun na win na we gbe ye bo de kun yi. Iwina ni ka wo level na iwina no we gbe mi. Iwina fan do champi, iwina ugun no, iwina ugun. Emi ye 4 years iwu level na. 2016 to 2019. Fan do champ. Ya izobore le fan do champ, ya re restaurant si ya gun ya pokpa. Ya wini kozi ya pokpa pe potu pe ya 5 hours imudia. From 2016 to 2019. Do a contract ya me two contracts. Two contracts ya te wan pa. Odi ya izobone wo de two wo wie. 80 si wina nem. 8:30 ya so wina. Ya izobo be 8:30 ke ba ni pa. The 2 o'clock, but so 150 izobone be 20 room, 26 room. Evi ya ni ya when fix the pay, evi ya go evi ma. Iwina we na, iwina we no be avele elephant. Iya vie 20 room ni megbe so mi ebe well for self. Ave colleague even of a man or ni eri ya ni eri ni ma ave dede ni rugwe. O ya ye wa la o we wa ku ya wa ave bed yo to we ni aso ape bedroom. Ye ni ya le room ni ya wa ki we no wa ki bed e ya yo to wa ki e o to wa le wa spread ya la spread ya la spread ya we ni wa ya spread ya la dia. O wa six or five room o ge wa we ke. Igwe wa bed o e bedroom o ke pe do ane je ti ya gogo. Iya gogo je me we mi me to bi me ato bi me ya de we me di wina. E governor me ga tie. Becky si to play. If na only 15 room you can do. If na only 15 room can do, abeg. Oh ya can do this one, you can do one. Deeper, no you do recouche, do deeper. You can do deeper, deeper. We you leave deeper for you make dem do recouche. If you can do the deeper, abeg na 15 you do one. They don clear, don comot. Na sometimes 12 o'clock now till they go work. If I dey close for that one, dey enter another, I dey for there. Dey enter where I for go dey wash plate for this country where I dey so, France. I no be lazy woman. Since when I see Pop Princess in 2019, they never bring paper come for me say go work. RSA never do am. Which day yeah, wey dem still sign, make dem still renew 3 months, another 3 months RSA again for me. They never ask me say me I go work because they know say the work when I work, I no chop chômage. I marry chômage ibe wora. I marry. I win and win, okay, they pull up pay me salary back. They no pay me because as I work, as I born for Princess 2019, RSA come dey pay me. I born for August, September they don dey pay me. They don dey pay me. I no fit dey receive to double two salary. Na im make dem come say okay, pull up. Until now, pull up proceed dey owe me for 4 good years. They never pay me. Na dem dey owe me, no be me dey owe them. No, they no go fit tell me say go me I go work, because if they tell me, I tell them say I no wan work. I no wan work. My pull up proceed, they no get anything wey they wan do me. They go even pet me say okay, do 2 hours now. Make you take dey comot for house. You dey so, are you not tired? But they never ask me. I came. You know they like you get there, you get belle. As I come see get belle, na double one o, double one, double congratulations everywhere stew. France Akana. If my babe 10 years, if my babe make it expire, Princess will be 11 years. Before my own, this one when I get so, before e go expire, Princess will be 11 years. Calculate am, you see, I see far. I no even need to renew this one again because I don work now. For me, just dey born my children now, go look for work for 4 hours work. If I look for work now, maybe 1 year or 2 years, I go ask. I no be una mate. I no be una mate. My document is just for nationality. I no be una mate. Me iwu wa. They want one daughter Facebook. You, I care what can enter man now. I care when winner. Ebo friend me no care what we are dey. Ogare on travel na on a business on a no ya wodo. E dey Monday no gare Tuesday and Wednesday so winner na everyone na. Moro ne. Okpe tiki liability yo wa. Imu. We no wa ya re na idi egi so cho ka a agwali nwina na stable work. Ọsọ nwina. Oye 2000 gi mi erere o. 1500 mi erere o. 1800 mi erere o. Ọwari wo wa iwo no ke pa ya tie o eme lo. No ke asi ma lo. Ake dori ogere sa bai. Bere ye ya si. Wa sun wa me mo wa gbon. Ina nga na Frank get am. Na Frank get the belle. He carry the belle go from Victor house. Epa ya tie we dey life now. He carry the belle go from Victor house. He come carry am, another man get am, another man picture. Una use Ake, wetin me do you? Why you wan go tag another man? A year when I leave Papa Princess, I talk am for this live video. A year and 3 months. I go dey wait. E go go beg people wey offend for Nigeria. Make e go beg dem come. Or e choose, because I tell am. Me, I no go fit suffer follow you finish o, 'cause say you wan marry two wife, you no get money wey you wan take marry two wife. 'Cause me, I be strong woman. Me, I no fit dey work tomorrow, you come carry me children wey dey Nigeria, dem wan pay school fees, I borrow me first. E borrow, I no dey give you. E borrow, e see get school name, e mama, e mere. Ọgọ many mebe bi ire we no pe ama zige school ni ya pesale be no mo pa ko kiyan. Ama wi amera. E Facebook yan mera, me ma complain. Since you no care, me Facebook yan mera, me ma complain. One pikin three papa, I complain. The three men wey don do DNA test wey come tell you, you no see their picture bring, you no see, I never see am. Na only you wan go carry man come. You say na Papa Princess e dey talk. They say na he and him brother sleep with me. Just imagine. You dey do the video, I dey here, Papa Princess dey talk for you, e dey curse your head for there. So Ogun na him go kill you, no be me. When your wife even call Papa Princess go record, dem no let una play. Because wetin una hear, no be wetin una suppose to hear. Upon us una dey saga una, think say if una reach there, you go come tell say, "Make una bad person, make e no good." As una come reach there now, na another thing una come go dey hear. The way he come take dey praise me, the way he come dey say na him fuck up. He beg say accept me today, me say me I come back, I go be the happiest man in the whole world. He no come let una play. The audio dey with una na IK. He no come let una play for the whole world. Say see Becky baby papa. No be he get princess, na dey carry picture na dey saga am. The one wey he get princess, na no fit carry am come for me. Make me and I go do DNA test. If he fail say na he get am, no problem. He go start, I go carry am go RSI. I go dey pay child support. 'Cause only me one don tire. More progress. Good afternoon, sir. I tire. Yesterday you carry Bello dey calculate another man pregnancy. You no see the way my husband dey educate you yesterday, wey dey talk to you. You no see the way they talk to you yesterday. You now, you just dey gbegbe dey use Bello dey calculate my own pregnancy. Say e don reach, I carry am. I say give me the man, give me the man. Even time when you get in, 'cause the man, Frank know say una no get sense. No be he come out this one na come do am say, yet, Becky no get belle come my house. When he want to comot, he no get belle. He no carry. How I want to carry belle? Wey be say wetin dey my body na 24 hours e dey work. E dey work all over body. E no get belle, e no get belle, e no get belle, make e no get belle, make e wan born. Mommy, good afternoon, ma. After the live video sef, I'll call you o. Don set. We don set o. Becky don get belle. Becky don get belle. Why I no get belle before? Una say I no get boyfriend. Na make una say na you get am, no be you get am. If you see my boyfriend, your mind go dey. Dey craze. Mama dey bitter. I go carry she go. If you see my boyfriend, your mind go dey. I see dey eat pepper food o, my mouth dey bitter, before dey come. Una mind go dey. Me dey carry small boy. Wa gbe wa gun. No dey buy una ya calculate, ko ni le ra ma nya. Ko na ma mu giera, ma mu gie gbe we. Na ye buy ro calculate ku ime nu sun wa gun. See how fruit dey smell. Dey smell for my nose for this fridge. Fruit, fruit, fruit. Ah. Yesterday, I go do lot of things. My pikin carry come with empty stomach. I do, but nothing enter based on she prevent am. Or understand now. So na the second regime wey chemo go pack. Na be wan come. Now we wan come do the thing, but I no come gree. It's a congratulation song. Sit down now, Kevin. Becky don get belle o. Becky don get belle o. Dominion, the man wey dey shout say Becky don get belle. You dey forbid? Mommy, I love you so much. Hmm? You dey forbid the pregnancy. Or you wey dey mess on me. That your pikin. Your pikin senior princess, na 218 you born. That pikin don dey go 6 years. This December wey pass, na e complete 6 years, abi? 6 or 5 years. You and man dey inside house o. Dominion, you and man, you and man o. Una dey inside house. No be say Ake dey go, dey come. Like my own wey go come, like, e go still comot, come go. Na even this of recent now, na e come even spend this 2 weeks wey e spend so. You now, your own go go, e dey, your dey with you for inside house. Eleke no rie. Ikpakpe ku ya konumure. Ọmọ gbẹ ya bịa na ke. Wọ́n sọ na ye bẹ rodo ya calculate ọwọ́ ẹnu gbẹ wa gbọ́n. Do calculate ẹ. Ọmọ náà mi pe awe mure wọ́n náà wọ́n yàn yàn náà. Venu wa baba mẹsẹ, wa ye mi ni pe afio laja. Venu wa baba mẹsẹ, wa ye mi afio laja. Me ma de, me jore no de. Ne, in fact, a week na wa de. Ọmọ mi dọkpa ni mama juro. Ẹ ve wọn. Eni si wo do. Ẹ ma na wa da appointment, 'cause anything I doctor appointment, na that's I dey. 'Cause my daughter will hear. I no wan born for Monaco. I no get money wey I wan take pay for Monaco hospital. 'Cause Monaco, their thing, before they release that their birth certificate for you, you go do like this. I mean, I be one make I born for Monaco. Since I don near there, because I wan get that Monaco citizen pikin. I wan get am o. Month go end, France go pay their own. Monaco come give me their pikin money. 'Cause Monaco pikin money na block. Only one pikin if you born for Monaco, na block. The richest country in France. Na block. See me see am here, 15 minutes here, you don dey there. But I no see doctor for there. All doctor wey dem dey give me, they say na private, no be government doctor. All of them na private doctor, private doctor. Now you go pay. Even though you get CMU, because the CMU no be their own, like, you go pay. Me, I no wan use money. I better dey go Nice. Since everything is free. And because I wan dey collect money, I first spend my money first, make dem sit down. Only wetin me I go take chop the guy, maybe the day wey God dey do am, wey pikin dey come, I go delay before I call ambulance. I go delay well well before I call ambulance. Maybe before ambulance come come, they don see am say the pikin don already near. They no go carry me go Nice, because they know say before they carry me go Nice, I fit fall for inside bus. And they just drive me to Monaco. Now they by their side carry me go, they go be emergency, they go give me everything. 'Cause no be me come there by myself. That day fit be luck. I fit win wetin I dey find. If e no still possible, make I go born my pikin for Nice, you know, 'cause I mean all of them na France. Na France citizen. I no understand. Wazuo, webie. Webie. I don't like video analyze no dey no here. Why get me ati ege? Me ati e. Avielele kia no ho wa gbo wo wi avielele ne mo do usun wo. Avielele ne mo se. O pe ni igwe wa gbon. When me boy no no wi on avielele ge, boy no no sin won Osagbovo. You know say Osagbovo fine. Wo wa avielele ye hin. Avielele no bi gbo lesi ai. When do agwon where Becky born the first time for Libya, e no get, e come dey born the second one. Lare, every day I still dey talk and say, my daughter and father for Libya no be small pikin. No, everybody don come say, na you be that one that time Becky, Fatima. Na me be Fatima wey you go dey fear, wey you no wan near, you dey craze. Na Raphael born for big man. If you wan cross, men wey down, wey they don cross, no be here. Na I born for. Na Rascal I born for. I no born for kwekwe person wey dem dey use am dey push. I no born for thief. for come. Tonto dey their house, everything, everything dey with me. Papa, him brother wey dey Italy, me and am dey talk 24 hours. How una look me? Una look me stupid woman. Dey craze. Hey, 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 boy, you no get papa. No problem. The one wey still born for abroad no get papa. No problem. But you no get papa, una dey beat papa. Why una come dey beat am? Since that one no be papa. Why una come dey beat am? Afelele come, you say my own pikin no resemble papa. No problem. Afelele, this one wey you born so for Igbo. How this pikin take resemble Igbo? Afelele, how this one so take resemble Igbo? Origbo, we no know Origbo for her. Na your mouth you for come, we no know the ekwekwe na sa. Na you come out that dey cry, come outside that day. Ya inwelega, ya inwelega, ya inwelega, ya mo. Where brother dey say, Becky gwa twerk, Becky gwa wekia. Uwe yi, ya gwa molega, no brother molega. Oye na we di oye. We no molega say na say we mu wodo. Origbo no te eti we gwiwe rude Morocco lusi. Oyu pon gwiwe we ya owe, ye bracket gwiwe ya owe, avialele kia. Origbo ni nia. Unless we are. Ori okan ni na ye na eyin mi wo de we otu goton. Wa pe o wa pon. E picture ni me ya bi obi mene princess the very day ya post e ba no age. Ndo go mo. First day born. Nu do ge to hu, nu do go mo, agi jo egu ne, nu do go mo ye telebu. Ona ye telebu. Ore Facebook me na, ya de gbe ya ye the picture bani do post enu nu ge. Wa go mo mo ahun na bi e wa ge to hu. 2 weeks, princess dey 1 month, e dey there that very day. Even people wey dey come dey ask doctor say, "This pikin don reach 2 weeks." They say, "Na today, today o." Say, hospital dey, "Ooh, ça c'est grave, c'est grave, c'est grandi, hein. C'est grandi. Oh là là, elle est belle. Elle est brune princess." Na say, "Oui." Doctor even come dey laugh. "Yes, na princess be name." Say, "What? Princess?" Say, "Oui. Elle est belle princess." Asun wagbon. Wa ya yesu osu wa ki me wi mi a target mi me ma mi a target on me. Igo ka mu go 2024, e go blood. Oh, no, no, say last year. Even when we new enter this year, I do one video say this year, so I want to shock everybody. Me, I no get time for anybody to. I don't get time to waste. I want to shock people. If you love me, congratulate me. If you don't love me, no problem. See, I do the video that day. Many people come me say, "I don't understand." Which one say if you love him more, congratulate you. If you don't love him more, no, I don't understand. But e be like say you don't even. I say, "E go bloody, oh, e go bloody." This 2024, e go bloody, oh, e go bloody. No gree for anybody. No gree, oh. No let people use you anyhow. No gree. Na only one of my mama dey be dey suspect me because say, "This thing wey you get comot for your face, wetin be this?" Na I say, "Ah, I no see my this thing." I make her come and say, "Wasungu." Back, back, that kabala. We mighty jakaro rokun anu yari omore dominion. Mighty jo. Becky no mami water. I dey go river that day, go dey do prayer. You no know why. Na the one wey you see for Facebook, na tell na that day, na the one wey you see for Facebook, na you go analyze. But the one wey me no put for Facebook, wey me go do, you dey there? No. Why I no go give all my ancestors food? Why I no go bless them, make dem give me favor life? Why I no go give wetin I go fit produce, wey dem no go give me wetin I want? Dey craze? Abeja wo lokun gwa lorue. No, I sa wo lokun gwa lorue. O we agwo bo nya we no ya so e. Wetin sa wo lokun agwa lorue? Are you mad? Obo nya we ni ya imoji. O kwa we obo pi. We are your we kere your boss for bugu e babo no wiki we ne. Cause oru e ni wan e ba bika. Agege mi o bo wa. We you no mo kan yoro yahoo. Oru ewu me. Agege o wa ro pa ro na gege wa o wa e ka wa to ta wi ya fi oru ewu me ye fe yo bo wa yahoo. We without wu me no bege. Wu me na wonu ya ozoru ewu me no ladian. A boy ni tell me about 4 days ago where you no dey okay o. Na you no dey okay. Na you need my help. Na you no dey okay. Awe mama, no, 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 I dey okay. Oya, sign for your trading. No, no, gbegbe wa na. Because of all problem. Because of the people wey dey Nigeria. No be Nigeria, na Asian boy. I no wan make una children wey dey abroad make dem get peace of mind. People like IK now. IK ya zesu uki. Zesu uki no momo make na re. Cause the dominion iye iye na ofen. Oye na ofen. Oye kpurie kpurie gugwe ba. Omo ma gwerie latia. Wa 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 lo gere ke no calculate ugwe ule ugwe baby wa. Gwe la jan do ta gbegbe. I wan confess for my husband o. I wan confess. Na I born pikin for Emeka. One pikin come be Chinedu. Another one come be this one. Come born am for Igbo for Lagos. I come for Lagos go Benin. I come go fall in love with Benin boy. My mama come dey ask me why. I was like, this girl, you dey mad. You sure say this girl hair correct again? No, no, my grand. I sure say this girl hair still dey okay, still dey work. You dey do saga with me yesterday with pregnancy o. Umaye eti ya me 2000. The first time wey you na you even announce me sef. Ah, Becky don get belle o. Wa dey o. You even tag. You add another person. Put you carry picture. You tag am say na him get am. Any blogger see that video for your YouTube, Ogun Obokin Agbo. Anybody carry my video this time around, this pregnancy video, if I see am for your YouTube, e go bloody. That your YouTube, eh? Na one leg you take stand. You no dey carry my video again. Why my video me? Ima gwa lo nu wa we I wan use am population wa you know wa le blogger. Ohun dan population wa you know wa me money dey. Una no give me. Cause this laptop I dey use am follow all of una. If I tap my name na Becky Love TV, anybody wey my name carry a page come outside, I dey silence that page for YouTube. I'm not playing. Yesterday night, I say I no, I just set all of them down. I set am down. I set am down. They come and show you. If you have an hour this week, you can learn 100 songs. I just set am down o, cause I know your fit chat. No, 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 no. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buga, oh. Let me see you, the buga, oh. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Buga, oh. See am. This Edo Saga blog remove my picture. Frank Becky and Abieyuwa remove am. Edo Saga blog remove am before I come for you. Becky, an investor wife, remove am. Remove am. Remove am. Una just type am. Becky and Iyore. Becky. I dey come for, I dey come. Me dey come. Becky and Mama Joy. See am. Una just type my name o. Just type Becky Love TV. Now see all my video wey dey carry. Una see am. Now see am. This YouTube now. I go me. Na three email wey YouTube recognize when I take dey work. Now I want to strike you. Now, if I use am do am, you go come go report. Come bring your face. If na you get this video, come go talk am for court, for YouTube court. Cause now, wetin I come like for YouTube, na is be say YouTube, they no wan hear am. YouTube no wan hear say you dey carry another person content, content dey make money. Is against on YouTube law. The guideline of YouTube is against, and they fit even send police, illegal police for that your country, that city where you dey, make dem control you, make dem give you, make dem control you, make dem control you. They fit send illegal police, make dem control you, make dem find out how you take dey do the thing, because all your address dey YouTube. YouTube no be like Facebook o. Your address, everything, e dey YouTube. As far as say you dey make money for YouTube, everything about you dey with them. If I need the details, they go give me. Now, me wan strike this page now. Edo Saga blog. Who know this blog? Una go tell her, make delete all my video. Cause this one, 12 days ago, na he carry this one. Me Becky and Abieyuwa. Who get this channel? Una go tell am for YouTube. Say I dey come for am. This YouTube, I dey come, bro. I dey come. I swear, I dey come because una no fit dey use me dey eat. My own YouTube now, they demonetize me because of una. If I wan go put my video for there, as I get belle so now, na YouTube dey bring money. You see that day one, day two, day three, when I record am, I wan go dey post am for my YouTube. My own YouTube, me get YouTube, Becky Love TV dey there. Ameze Love TV. E still dey there. Na me get that YouTube o. Na me get am. Na me get am. Amazing. Mona dey congratulate me. Mona dey do the best one for me. No be say tomorrow now, una come dey say, "Becky no post am for Facebook." No. If I no post am, e no concern you o. You can hear your voice. Yeah, I will talk. Hi guys, good evening. Welcome to my live. See am. So na my YouTube. They demonetize me. They demonetize me for YouTube because of my own content o. Because say people dey use am, dey claim copyright. People go carry my video, they go claim copyright over my video. They go carry my page, my video, they go use am claim copyright. See am. Me wey get video, I no dey get. All my view, see am here. All my view, see am here. Opono, I go run engagement, do everything with my money at the end. See, all my video, all, all, see am. All my video. Mommy, thank you. God bless you, mama. See. See. My page don't have advert anymore. See. Upon say I go set am o. Oh, sorry. The day when I even set this page, the day when I set am, I go set am under Nollywood video. I pay more than 20 something euro that day. Take do am. If you click Nollywood video, any Nollywood video wey you click, you go see my video under there. Oh, I do am that day, I set am like that. At the end, they go clearly copyright on my video. I post the video na face YouTube go use am demonetize my own video. Una wait for me, all of una go get am, 'cause me, I no go fit dey do all those kind good good things follow una. Na una go still dey gossip, na una go still dey do nonsense, dey follow me. It's not possible. This year go bloody. Not possible. I no go take am. I no go take am lightly with anybody. Be you my friend o, you get YouTube o, I no go take am lightly with anybody. No, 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 I no go take am lightly with anybody. Before I go go now, because I wan relax before I go go carry madam today. Abeg, anybody wey wan do followers for your YouTube, for your Facebook, your TikTok, abeg contact me. The Facebook live yard screen wey be say we no dey quick dey see now. Today e suppose to go today patapata, make the souls finish, but the rate wey people take do am, wey we take apply, wey people take come, the site, no be only me o, many people wey still dey do the business, the site release am na till on Monday. Na till on Monday the site release am, almost the same price, almost the same price, almost the same price. They release am na till on Monday, and from on Monday it's going to go to the 800 euro again. Mommy, good morning, ma. You dey like me? From on Monday it's going to go back again. On Monday it's going to go back to exactly the amount, the 800. If you want do am now, come call me now. Abeg, no call the other number o, 'cause the other, hey, my godfather dey live video na. Who dey zuzu? Godfather, I wan call this one, mo go meet investor. Investor dey do am for that side o. Hey, oh, Erame Jagbada o. Godfather na negbe. Ojagbada. Dem say una use better person say do godfather. Una go say no, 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 no. No, no, no. See picture na wey put for here na. Who dey zuzu? Ah, ah, I love you. As princess talk, I love you. But una use better person do godfather, go say no. Use better person do godmother, we say no. See how my godmother don dey promise me now. If you born, na me go buy princess. If you born, na me go do this one. If you born, na me go do this one. If you born, na me go do this one. If you born, na me go do this one. I say, hey, wait. One for America say, send me your address. Let me buy the one baby. After maybe a 1 month or 3 months. 3 months. Na get godmother. All my godmother, dem dey beat them because. Wait, right now, oh, now you are teaming. Eh? Share this video for me. Omo PTV, that is my mama. Now I come tell Betty say, if una like, Betty, if una like, una saga am o. But that one, e no go make am no love me. E no go make am hate me. He love me as a daughter. You see that video? No be wetin you dey see for that video, you see house o. I be carry daughter for his house. Eh, na how dey zuzu. I be carry daughter. E no get problem. Na all those kind people wey fit stay husband house, wey dey with their husband, na go fit advise me to no make mistake, to stay like this, to behave like this. Babe, stay, no worry. This one go dey okay, okay? No worry. They go calm you down. If your mind fit dey do jiggy, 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 jiggy again, no, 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 no. Why I no go respect am? She is my godmother, my mother for life. This one no be godmother wey be say you go give you 20 euro, you go hear for another person. No, no, no. This one no be godmother wey yeye o. No, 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 no. This one, abeg, you too good, abeg, abeg, come on, go away. He go kill me today. Hey, godfather, you say what? In my marriage, this thing go soon come out. My belle don dey go 3 months. Make I talk am for media. Now I say, come on. Who you dey fear for media? Ask me. Hey, godfather. Ah, God, that is you well. Me wey tease you, they say I no get sense. I get sense. I get sense. The things wey I teach you. When you go finally end up with a single mother, when you let go man, that's why Kebopa. Tell me, person wey you dey fear for media. Tell me, person wey you dey fear for media, wey you no go make am talk say you get belle. Oh, I mean, go down media now. Go there, no dey wear all those big big faces because before you go carry camera face like this. Na so Becky come dey do live video. I say carry your camera down like this. You no fit do you anything. As far say Mama Yara born for this social media, she born successfully. Nobody can touch you. Touch not my anointed and do my prophet no harm. It's okay, Godfather. Now the thing take cast yesterday. Abeg, una help me wish my dearest goddaughter. I love you guys. Mo go to investor. After investor do, I'll come back again. I want you to be happy, okay? Becky. Baba don travel now. This pikin wey you carry so, I need to be happy. You carry am go reach. Love you guys. See you guys later. Mo jump, Papa.